Malam nyoe geutanyoe sambong peukara peundidikan Aceh. Dalam peundidikan Aceh geupeurunoe neuduek bansa Aceh dalam nanggroe Aceh sibagoe ureuëng po rumoh nyang meurdehka, mulia dan meudalat. Meunan cit dalam peundidikan Aceh geupeurunoe neuduek bansa Aceh dan neugara Aceh dalam donya internasional, dalam masyarakat bansa-bansa. Nyoe na kheueh peukara-peukara nyang hana peurunoe sagai-sagai dalam kan nyang dibri lé nyoe oleh Jawa. Sabab peue nyang Jawa peugah, dipeuhanco neuduek geutanyoe bansa Aceh di dalam nanggroe ateueh tanoh droe teuh, meunan cit dipeuhanco neuduek geutanyoe bansa Aceh dalam donya. Ateueh nanggroe Aceh nyang po peurintah hanjeuet han bansa Aceh. Hanjeuet sagai-sagai na bansa luwa ka nyang jijak bri peurintah disinoe. Hanjeuet Beulanda, hanjeuet Jawa. Meunyoe nyan ka teujadi, meunyoe bansa luwa teuka ka jijak peureueng droe jih keunoe ateueh nanggroe Aceh, jijak peugah jih nyang po peurintah, jih nyang bri peurintah, maka nyan meumakna keu geutanyoe bansa Aceh ka trok masa tamuprang, talét jih. Leubeh gét tamaté syahid nibak tapeubiyeu bansa luwa jijak peurintah geutanyoe. Nyoe kheueh nyang ka geupeubuet uléh indatu geutanyoe dalam seujarah di masa nyang ka u likot. Watée Beulanda teuka, indatu geutanyoe hana geubi eu meusiuroe keu jih bak geulawan. Nyang keumeunan uroe nyoe geutanyoe aneuëk cucoe gobnyan, keuturonan gobnyan nyang udeb bak masa nyoe ateueh nanggroe Aceh, hanjeuet tabi eu meusiuroe keu sipa-i Jawa teuka bak jijak jajah geutanyoe. Na kheueh saboh keusalahan nyang raya lagée na ka 44 thon ka tabri eu keu jih. Na kheueh saboh keusalahan nyang raya lagée na ka tajak bri keumuliaan keu jih. Nyoe kheueh keusalahan-keusalahan nyang wajéb tapeubeutôi lé geutanyoe uroe nyoe. Nyoe keusalahan-keusalahan nyang hana ho surot nibak peubeutôi. Bak tapeubeutôi keusalahan generasi Aceh thon 45 nyang ka geujak undang Jawa keunoe, geutanyoe meusti taseudia droe bak tamaté syahid. Kareuna akibat nibak hana tapeugét buet nyoe, maka agama, bansa, neugara akan gadôh ateueh rhueng donya. Jinoe lôn ulang sigoe treuk. Tujuan nibak peundidikan Aceh geupeurunoe pakriban neuduek geutanyoe nyang patot di ateueh nanggroe droe teuh, di dalam nanggroe droe teuh, meunan cit pakriban keududukan neuduek geutanyoe nyang patot dalam donya internasional. Lagée geutanyoe bansa Aceh na neuduek di nanggroe teuh, meunan cit geutanyoe na neuduek dalam donya internasional. Geutanyoe hanjeuet han tapham beugét that bandua neuduek nyoe, dan bandua neuduek nyoe han keumah geutanyoe peutheun, han keumah geutanyoe peulara meunyoe geutanyoe hana meurdehka. Han keumah peudong dan han keumah peutheun meunyoe hana tateupeue pakriban ureuëng laén seumiké dalam donya. Kon pakriban ureuëng Aceh seumiké mantong nyang payah geutanyoe teupeue, payah tateupeue cit ureuëng laén mantong ureuëng nyan pakriban seumiké. Bèk pike-pike keu Jawa, watée lôn peugah ureuëng mantong ureuëng nyan, Jawa nyan hana lôn niet na di Hongkong, di Peureuleueb, hana peureulée teupeue peue Jawa. Kong nyang ban jeuet dong na jih seumiké. Ha? Watée lôn kheun meusti tateupeue peue nyang ureuëng laén seumiké saboh donya. Nyang peureulée teupeue. Di luwa nanggroe, di Eropa, di Amerika, di Afrika. Payah tateupeue cit adat donya. Adat. Nyoe lam donya internasional nyang ipeunan adat donya internasional, lam bahasa Inggréh ikheun convention. Convention. Na gapu? Nyoe tuléh CONVENTION. Convention. Nyan artinya adat antara negara internasional. Dumpeue ka meutintèe-tintèe luwa nanggroe, hana nyang hana meutintèe. Convention. Meunyoe bahasa Aceh, adat. Peue nyang ikheun convention nyan? Adat dalam hubungan antara negara lam donya. Meunan cit payah tateupeue reusam donya, lam bahasa Inggréh ikheun protokol. Nyoe reusam donya. Nyoe adat. Nyoe reusam. Na bida antara adat ngon reusam? Singoh akan lôn terangkan. Mangat keumah tapeudong neuduek geutanyoe lam donya internasional, geutanyoe payah tateupeue adat atawa nyang ipeunan convention dan reusam nyang ipeunan protokol dalam hubungan antara bansa-bansa nyang na nanggroe nyoe. Meunan cit payah tateupeue huköm internasional lagée ka lheueh lôn peugah malam baroe. Huköm internasional nyan nyang atô bandum hubungan antara negara-negara dalam bandum peukara dalam donya. Dalam donya i luwa nanggroe dumpeue ka meuatô. Nyoe tanoh lam donya nyoe mandum ka na po, ka na ceue, dan ka na dalam huköm internasional peue neuduek, peue dasar nibak ceue nyan. Peue ceue batas antara negara-negara. Nyan mandum ka meudendai-dendai. Nyan meutateupeue lé geutanyoe Aceh. Nyang peuteuntèe droe mandum, nyan keuh huköm internasional. Uroe nyoe lam donya na 165 boh neugara. Di donya nyoe, bulatan donya nyan ka ican-can, ka ikoh-koh, ka na po beureuk, dia blang nyang Aceh umum, ka na ateueh. Hana saboh tanoh, sisingkat tanoh lam donya nyang hana soe po. Dan dalam huköm internasional, nyang beureuk bansa pulan, hana jeuet rhot bansa pulen, meunyoe hana sabab nyang beutôi meunurot huköm. Saboh tanoh, hana jeuet rhot, saboh wilayah, hana jeuet rhot nibak saboh nanggroe keu nanggroe laén, meunyoe kon hana alasan-alasan meunurot huköm internasional. Bansa-bansa lam donya hana jeuet jak rampok nanggroe gob barangkaho. Lagèe Jawa, ya, nyang ban nyoe jak rampok nanggroe timu-timu. Ya? Hana jeuet soe jak peugah lagèe nyan, oleh sabab nyan Jawa ibanci lé ban saboh donya. Hana gah peukara nyan trok uroe nyoe. Hana soe tem peu-e buet Jawa. Jawa ka ijak cok nanggroe geutanyoe. Adak meudeh ban saboh donya hana ipeu-e dia, tapi ka ada peu-e keudroe lé geutanyoe Aceh. Dumpeue ka na huköm, ka na aturan dalam huköm internasional. Sabab nyan geutanyoe han keumah tapeutheun neuduek geutanyoe Aceh sibagoe saboh bansa meurdehka dalam huköm internasional, meunyo hana tateupeue huköm internasional. Payah meurunoe geutanyoe. Ureueng Aceh hana geuteupeue sapeue huköm internasional, hantom geudeungoe pane na keumah meurdehka. Geupeugah meurdehka nyang keu geutanyoe sabe pajan meutueng, até mangat geuh na, tuan udeb. Nyan ilèe teuh. Hana tiang ilèe peukara huköm kiban. Duek nyoe dalam huköm, huköm internasional. Cit hantom ideungoe lé. Ureueng gata gampông, na tom tadeungoe nan huköm internasional? Hana. Kiban cit keuneuk meurdehka. Han keumah tapeudong neuduek nyoe dalam donya, meunyo hana tateupeue huköm internasional. Lagèe han keumah tapeudong neuduek nyoe Aceh, meunyo hana tateupeue huköm nanggroe Aceh. Hana tateupeue seujarah Aceh.